Pamiarsa, kawéntenan dresta pingit ring Kesiman kabaos pasukan poléng Kesiman. Pasukan nénten ja madué amongan sakadi pecalang, nanging pinaka bala sané dahat kaandelang Raja Kesiman daweg jaman kerajaan sané madué amongan ngraksa katreptian sekala miwah niskala. Bala utawi prajurit poléng Kesiman inucap wantah kasolahang ritatkala upacara ngrebong nemonin rahina Redité Pon Medangsia. Pasukan inucap kapercaya pinaka prajurit sané dahat kaandelang olih Raja Kesiman. Inggihan piranti sané kabakta inggih punika senjata sakadi gada, tombak, parang, taméng miwah keris. Krama sané dados prajurit poléng Kesiman wantah pemangku khusus sané ngranjing ring struktur pemangku Kesiman sané ngawigunayang sistem kerajaan. Wénten pura miwah pemangku sané madué amongan ngias ngaturang boga ring Segara Padang Galak miwah sané lianan. Samian kapucukin pemangku gedé dalem mutering jagat Kesiman. Pangurati budaya saking Kesiman Guru Gedé Anom Ranuara maosang, poléng Kesiman inggih punika bala sané ngemit katreptian wewidangan irika, sapisanan pinaka intelijen kerajaan tur pasukan berani mati kerajaan. Warni poléng nénten ja kotak selem putih nanging poléng sudamala, sané binayan sareng warni poléng sakadi katahnyané. Warni poléng sudamala puniki sané kaanggén busana olih pragina Baris Nanda, sané karipta olih Guru Gedé Anom Ranuara. Pasukan poléng Kesiman ngawigunayang busana lengan panjang mawarni selem, malakar kain bludru nganggén kain putih saput poléng, saha selendang poléng sané malilit ring angga sarira, saha nganggén destar poléng sudamala. Anutin sakadi buku sejarah pura hasil penelitian IDB Surya Pradanta, alumni ISI Denpasar, poléng Kesiman kapercaya dados bala sané dahat kaandelang raja daweg jaman kerajaan. Kahanan inucap mapaiketan sareng Kiai Agung Ngurah Pemayun ritatkala ngwangun Puri Ageng Pemayun Kesiman utawi sané taler kabaos Jero Gedé Kedaton Kesiman sané menang ring payudan raris kabaos poléng Kesiman. Sadurungnyané, Puri Ageng Pemayun Kesiman magenah ring sisi kelod Pura Luhur Dalem Mutering Jagat Kesiman, sangkaning wénten gering, puri inucap katilarin tur kawantu pekak poléng kagingsirang nuju sisi kauh Pura Pangrebongan. Sueca Bali TV.